Na dam uh hiam? Zotang bang na dam uh hiam? Dam maw, na kiang ua tek na len un la. Ei, thawh hun ta ei, na kici pak dih vo ei. Tuni i Lai Siangtho sut ding pen Marka a lian 4 hi in cin, Marku a lian 4, Marka a lian 4, 13 panin ah 20 zo sut ding i hi a, Marka a lian 4na ah Topa Jesu in ah khaici vawhpa thu na gen in ah, khatna pan na gen suk in ah, 13 pan 20na ah tua khaici vawhpa tangthu Topan na hilhcian leuleu in, tua Topa Jesu hilhcianna bulphuh in ah, khaici vawhpa tangthu en in, sitna, Pasian nong sitna nam nih cih thulu zangin a thu gen ding hi a ngei maw. Nuam ung ei, Topa aw, nangmah in ah cidamin nipi khat sung hong kem na hih man lungdam kong ko uh hi. Na kammal hong phen ding hita ka hih manun, na Kha Siangtho tawh hong telsiamsak inla, ka kisapna bang tek un ah hong hopih in. Hehnep kulte hong hehnem in, thapiak kulte tha hong pia in, tai a kulte hong tai inla, ahi zongin bangbang ahi zongin ah dai kei inla, hong pau pelmawh in ci-in ah kong thum uh hi. Ko kong it sangun hong it zaw tawntung na hih man lungdam kong ko uh a, tu-in zong nong itna vangtang kote lakah hong buasuk in Topa aw. Kong muak uh hi, kong kisam uh a, kong ngai uh hi, kong kisam pha uh hi. Topa Jesu min in kong en in kong thum hi. Amen. Bang hang Sia Kham Khual in ah mi a mai a samkhia in ah, i lutung khong khutung a lo a thu ngetsak lo a le na cih uh leh, ken zong nidang tua na zang in ah, tun a zang nawn lo cih hi lo. Khangnote dong leu cin ka khan ah, nitak bang nai 12 le lang dongdong khong hong tut sung uh bang zong pen pawlkhat bang thu na na ngetsak kai ve, khut ngah khong zong, ko siate khong zong khut ngah in a thu kingetsak in ah. Ahi zongin tua pen tulai ka zat pakpak nawn lohna pen kisam ka sak mahmah lohna buangah Zomite in pen kem khong bek a piangthak theih kisa, cialpi khong bek a piangthak theih kisa in, a mai-ah i va paikhiat sese kei le Pasian hong lawng thei lo kisa in ah. Tua zong a sia khin hi lo napi in, tua bangin i ultungsak luat ciang, i omna mun, i nasepna munah, i khan sungah Pasian in hong lawng thei lo, hong khoih thei lo, na lamdang sem thei lo sakna pen liansa lua ka hih man, a break, a mandana kineih ka hi ve. Tua ahih man i khut lik bek tawh zong Topa in hong lawng thei hi. I nasepna munah zong Topa sam leng, Topa in hong lawng thei hi. Nasem kawm, sermon na ngaih kawm un zong Topa kiang ki-ap leu cin, tua munah zong Topa in cinate zong hong damsak thei hi. Peter sungnu tuipi kiangah na lamdang nga tampi a kimatsak khit ciang, inn sungah a sungnu kiangah na a va sem Topa Jesu hi maw, Peter sungnute in ah ci-in ah, tua lampang na lungsim uah hong ultung kik leh cih i deihna tawh, sia dang hong pai ciang ki-apna hong neihpih zuazua bang un ah hong hihpih lo hi ing in ah, a hih thei lo bangin bel hong tuat kei un maw. In ah, a kisap a, ka sungah hong suah le bel ken zong vik lel ding ing e. In ah, nung sawnpuk kei leh ut keng a cin a mu le zong, thatang tawh zong hong sawnpuk zo ding hi ing maw. Tua lam bel lungkham lo bilbel hi ing. A nungah a man dingte na kithawi peuh leu cin ci khat maw. Kei khatvei tuk kha in ah, hong manten gik hong sa pha mahmah uh e. Tua nau hong man khat in ah, ngal khuahang na mawng ci in ah, a man gik hong na sa lua. Zoi ngiau kai ciang a, in ah, ko pawl zoi leu gik dep ka hi uh maw. In ah, Cin Bawi bel khut lang khat tawh. Kinuisak phot hi a ngei, den ciang serious vang lak le a machine gun tawh kikap ding hi tai ciang a, a rifle mah tawh. Zani a i gen Topa Jesu, Khristian i Pasian in ah hong hehpihna tawh i hihna tan bek a hong sang hi lo in ah, hong nusia lo. Tua dongah hong nusia leh hehpihna lang bek hi ding a, i hihna bang bek in hong nusia lo in ah, hong puah toto, hong puah toto hi. Maw, ci, tua hong puah totohna zong i gamtatna hang hi lo a, a hehpihna mah hi ci-in ah zan in ah Titu pansan in ah le Rom a lian 8 pansan in ah i en a, Tua ci-a zana a Greek pau tawh hong sutpih ding ka cih hi inah, ahi zongin ah hun hong sawt ding lauta ka hih ciang kong etpih lo. Siam Lian tawh bang ko a Greek pau tawh slide a bawl kei hi inah zana. Tua Rom a lian 8na ah zani a i simna munah Kha Siangtho na kimakaihsak uh leh nuntakna na nei ding uh hi a cihna munah a kammal zat pen nuntakna kicihna munah zoe zang e. Biology kici pen e, tua tak ang lak inah zoe. Biology kici pen, laisimten khangnoten thei ding maw, sangin ah biology cih pen Greek pau bios pana kila hi in, leitung taksa nuntakna genna. Ahi hang a tawntung nuntakna a gen uh ciang zoe cih zang uh ahi ve Greek ten. Sawltak Paul in Kha Siangtho na kimakaihsak uh leh tawntung nuntakna tu mahmah in zong ciam ni uh teh ci mawk e. Tua vantung na tun ciang bek uh hi lo inah, a tun zong tawntung nuntakna pen, tua tawntung nopna pen tun zong a ngah thei hi uh teh ci mawk ahi ve. A langkhat leuleu a tua a tunga Thanatos kici pen na leitung taksa deihna uh na ki-uksak uh leh lah tawntung sihna, hell na tung ding bek uh hi lo inah, a tun leitungah zong hell a tuan toto ta hi uh teh ci mawk ahi ve Sawltak Paul in. Tua ahih man zani taka Pasian hehpihna inah i hihna bang hong sangin a Kha Siangtho hong pia inah, Kha Siangtho inah tawntung nuntakna i sungah hong omsak hi ciang tua in hong puah toto, hong puah toto i cih pen maw, gul lip banga i mawhnate kia toto inah Topa nuntakna hong dim toto. Korin khak nihna a lian 5 a neu 17na ah mi khatpeuh Khrih sungah a om leh mi thak suak a, a lui bei-in a thak hong om hi cih pen lehdan ding a man zaw deuh ding pen a lui beibei ta a, a thak hong om ta hi a ci hi ve. Khatvei tu a 36% kikhek inah siangtho mawh nei nawn lo cih hi lo inah mawhna in nusia sia ta. Pasian kiang pan hong pai nuntakna in amah zong dimdim ta cih lam gen maw Sawltak Paul. Tua ahih man piangthak takpi na hi a, Pasian hehpihna sang takpi na hi leh a hehpihna in hong puah toto ding ahi. Puah lo ci om lo. Singlamteh tungah Jesu khut taklamah kikhaipa nangawn, singlamteh a kikhai kawmah piangthak hi napi-in a nuntakna kikhel man ahi ve. Limtak na sim uh leh a cil a Topa a koko pen Jesu Honpa hih lam hong theih ciang a lawmpa tai phei tai. A kampau zat kikhek man ahi ve. A den ciang uang gen leng a set kan nga khit ciang a vantung pai ding pa nangawn Jesu a muh pan set kan khat sungah zong a nuntakna kikhek man veve. Singlamteh tungah a taklama kikhaipa zong puah man ahi a Topan. A lungsim lai a kampau khel man e. Tua ahih man nang na pianthak tawh vantung kikal a Topan hong khel man kei leh bel kisel dah vet mai ni. Na kipuahpha inla, na kivel cian inla, kei koi lai a man lo ka hiam Topa ci-in ah na kivel pha ding in ah maw. Peter in ah, Topa aw, kei hong sit inla, ka sungah siat theihna a om leh hong hilh in, ka kihei ding hi, tawntung lampi hong kha in a cih bangin ah a kisit thei dingin Topan thupha hong pia hen. Hih bangin ah thu ka gen ciangin ah mi pawlkhat in ah, Topa Jesu in mihoihte sam dinga hong pai hi keng, cinate sam dinga hong pai, siavuan hing ci hi lo hiam, hong ci-in ah ken man lua kong sel nading om kei. Topa Jesu cinate sam dinga hong pai hi. Cinate bekin siavuan kisam Topa Jesu in ci hi ci a ken. Tua ciang hong thukimpih ing. Ahi zongin ah na natna tawh Jesu na zuat ciang hong damsak lo ahih leh siavuan hoih lo ding hi-in zuat tak lo hi a ci ka hi ve. Ahi zongin ah Lai Siangtho ah Jesu pen siavuan hoih penpen hi a, i mawhna tawh amah i zuat ciang i mawhna natna hong damsak ahi ve mah. Tua ahih man cina na hi a, siavuan Jesu na zuat a hong damsak kei leh na si khan na khel kul cihna e. Hong damsak lo siavuan i zat nading om lopi a. Ahi hang Lai Siangtho ah Jesu amah kiang a zuan peuhpeuh dam uh ahi ve. Tua ahih man kei siavuan ka hi a cinate sam dinga hong pai i cih khawng paulap a i ut bangbang a i om leh, Topa Jesu in kei gennop tua hi kei. Kei gennop pen kei kiang hong pai lecin siahdongpa sum deih mahmah pa nangawn sum ip lah nawn lo a hawmkhiasak pa hi ing hong ci ding e maw. Kizuakte nangawn, Kei kiang hong pai ciang a kizuak khawlin a nuntakna uh kikhel hi. Nung in ah camp ah khangno khat in ah, ei mite kiang thu a kigen ciang a gina lote vive, a pianthakna khawng kigen in ah, a mihoihte pianthak kisam lo hiam cih pian khat hong gen hi ve. Khangnote khat in ah hong dot dan lian bel thei nawn kei ing in ah, a hiang tua tawh kisai in ah khat le nih hong gen nuam pak ing in ah maw. Tua khangno pan tua hong dot ciangin ah, ka lungsim ah hong suak nih le thum nu le pate kiang zong hawm nuam ing in ah, khatna, Pasian na muh taktak leh mihoih na kisakna hong kiam ding ahi ve. Sia Zem Pau Pu, Pa Pau, ken Pa Pau ci-in ah maikhang pai ding maw. Sia Zem Pau Pu pen amah a neu pan a mi citak, mihoih ngiat, sikan nei ngiat ahih ciang a, hong pianthak ciang a, a khuate Pangzawlte in ah, amau ka sungte pau lam zang ahih ciang, Teizang pau zang ahih ciang a, amah a khuate in, Pau Pu piangsak sei lai maw ci ei ve. Ena. Pau Pu piangsak sei lai hiam? Maw. Amah mihoih lua ahih ciang a piangthak thei lai hiam ci. Ahi hang Pa Pau Pu in a teci panna khat ah, min ka khua nupite un mihoih bangin hong muh hang Pasian in kei hong puah nading mu veve ci. Bang hang bang zahta in leitung muhna ah mihoih pen na kici zong a Topa in hong puah nading mu veve ding ahi. Ei pen khat veve a nawngkai pen Pasian tehna pen Topa Jesu hi in ah, ei midang tawh i kiteh man ah ei cing kisa hi. Kum khat a nih vei khawng kikhawmte khawng tawh kiteh in kikhawm hat kisa lua. Sani ni kikhopna na pai leh thupi kisa lua. Min nisim a nai 2 khawng a inn uh a thu ngen. Nang Sani ni nai 2 khawng thu na va ngen leh a pai zo lote a bangci lawmlawm uh a le. Zomi sung pen ka nuih hong zasak mahmah khat pen, ko lamah Raza kici om in ah, Raza na thei uh hia? Dum muam, tua khawng na theih loh ding uh ahi ve. Bang hang na thei nai vua le? He, ci mawk, India kibawl hi lo maw, Kawlgam ahi lo. Tua khawng no na thei sese. Raza muamten khaini muamte kih se ve ko lamah pen. Nitak lam bek zu dawnten zing zu dawnte hawm thawh. I kitehpih ding pen Topa Jesu hi in ah, ei khat le khat kiteh mawk i ciang a, cing a kisate la cing kisa mahmah mah. Tua ciamnuih a ka gen theih zel unaute, mi buan mi that gawp un a unau a sum khawng tampi mi a guksak un a, a hiang ni khat a upa hong si. A naupan a upa vui ding a zong le sia kuamah mu lo, bang hang hiam cih leh a kivui ciang a mi siangtho cih ding cih hi mawk ahih ciang a, a upa la gilo a taden teng a suak pen aman mi siangtho cih ding sia zong mawk. Tawptawpna, America hi in, hih pen sia Kawl ngian nei khat ci leuleu pong mawk. Sia ngian nei mahmah khat in a, ken vui ning ei ci. Million 1 hong pia uh ci. A naupa zong hau lel ahih ciang pia pah. Vui ta. Hia ka mai-ah misi pen ginat loh cih takah gina lo. Lianpite khua, ka nute khuate bang hileh ginat loh cih tak bek hi lo. Ginat loh tung le nuai-ah gina lo ci liang ding ahi maw. Na ginat loh law zawzen a ci ding ahi. Ina, hih pa pen mi buan, mi gina lo tawp khong hi. Ahi zongin a naupa tawh teh dingin mi siangtho hi. Ci se maw. Ina, a naupa tawh teh ahih ciang mi siangtho suah veve. Ei zong pen, ei sang them gina zaw deuhte khong tawh kiteh i cianga. Ka neu lai uh laitan, neu cik hi lai. Ka lawmpa tawh lai kia kai ve vaw. Ka lawmpa pen amah siamah nun lai phina lai hong hawmkhiat cianga aman ama vola a mat pen 10 muh ding laka 10 pen a ong ding hi na, 10 laka aman giat mu. Hong tu phei, kap nuam, kun ngeungau. Ken kei a ka volak cia ka lai enin amah hong nui seusau maw. A lung hong nuam lua kei, a dahna teng bei. Bang hang hiam cihleh ken mat guk bek mu kai cianga. In, ahi hang amah zong a kia veve hi na. Ahi hang a kia pen tawm zaw hi ciang amah lungdam hi se ve. Ina, ahi hang a la ka nih tuak uh la a ong lo tuaktuak. Kei mat a niam zawt man bek a maw. Tua, ei pen Topa muhna a, Zomi sung pen a piangthak lo tuaktuak khong kihawm thawh thei ve ang aw. A nuihzak huai mahmah pen maw. Pawlkhat bang a taktak a na pianthak kei leh maw dawimangpa nong ze-et lo. Nang dawimangpa hi khin na hih cianga. Nang taksa, nang le nang hihna kize-et, dawimangpa peuh hong ngawh thei maw en. dawimangpa in a ze-et pen a piangthakte bek hi in, a piangthak lote bel dawimangpa hi khin lel hi ciangah ei le ei a kize-et hi lel hi ve. Ina, piangthak lo pipi khong nungtolh khong kici pongmawk uh e. Zomi sungah pen piangthak lo nungtolh ka theih tam peuhmah hi. America zong khangno khat nasep ngah thei mahmah lo. Ni khat nasep siau dinga pai, mah zong va pai. Ganhing kepna zu ahi inah, banga ka sep ding ci. Na sep ding pen na ut takpi ding hiam ci. Ut mah ning, nasep dang nei keng. Na sep ding pen ka zawngkuhpi neih pen uh si inah, mipi in la nuam a muh nop penpen tua hi inah, tua pen si mawk ahih ciangah tua om nawn kei leh ka ganhing kepna uh ah kuamah hong pai nawn lo ding hi. Tua ahih manin ka hih uh pen tua zawngkuhpi tawh kibang ding lian puan ka bawl uh inah, tua silh ding ci inah, tua zawng bangah om ding ci. Nasep nei lo ahih ciang a san kul mawk e. Tun zong ei kitamzin luai ciang nidang 2000 ngahte zong 1500 cih bang za kai ve maw. Tua dan amau zong nasep haksa sa lua uh ahih ciangah amah zong zawng puan hong silh ta. Tua a zawngkuhpi dan amah zong hong om inah, hu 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 khawng ci haha kei e. Tua pen mi in zong pakta in nahtang khawng a lot ciang man na la inah na ne kei. Tua pen mi in khut beng inah mi pahtak teng a man zong nuamsa lua. Nuamsa lua a diangdiang leh diangkhia kha in humpinelkai kua va tung kha. A humpinelkai in, "Aw," na cih ciang a lukhu la khia in, "Help, help, hong hon un," ci a kiko. Tua kiko leh a humpinelkai in zong kinawh takah a lukhu la khia inah, "Dai oh, na daih kei leh i nia i nasep sup lawh ding hi," ci. A humpinelkai zong a kineihna na hi maw. Ei pen a kineih khem tuaktuak khawng kihawm thawh dep zel hi ve ang aw. Piangthak lo tuaktuak khawng kivei lua. Maw, ei na. Tua thugen ngai thei lecin ci na. Facebook ah bang pen Lai Siangtho mun bang post mun pha mahmah hi na. Khat veivei khawng a nuai-ah hehpihna tawh tua pen hong zui ta in khawng va cih kiau ut huai zezen. Mi teng muh ding bangah Lai Siangtho post in en la zui tuan lo maw. Ina, hehpihna tawh Topa tawh kalsuan khawm lo tuaktuak khawng kihawm thawhthawh se pen tawpsan ni na. Topa a nei taktakte mah in mi hong vei le khamangthang man uh e maw. Zong va zong uh e. Ei a nei takpi lo teng kivei tuah pen i voi kiselsel i kitottot teng. Tua khat zong na nuih nading un ah kong gen pak hi, na nuih uh a zak kei le lang maisak maw. Kei ciamnuih bawl theih tua ciang khawng hi. Topan a hehpihna tawh a san mite a hehpihna mah tawh puah hamtang hi cih pen na lungsim uh ah hong na koihsak un la. Na gamtatna na behlap sawm leh Jesu kicing lo a ci na hi a, Jesu in hong puah lo na cih leh lah Jesu vanglian lo a ci na hih man nang neih Jesu pen Lai Siangtho a Jesu hi lo kha ding ahih ciang, limtak kingaihsut kul hi ei maw. Gamtatna, hehpihna banah gamtatna behlap nuamten Jesu hawm thawh. Ahi hang Jesu i neih ciang hong puah lo, hong khel lo a citen zong Jesu hawm thawh, vanglian lo a ci na kihi gige ve. Ahi hang Lai Siangtho a Jesu pen vanglian ahih ciang a hehpihna tawh hong sangin hong puah hi maw. Tua pen na lungtang uh a mang ding deih lo lua ka hih ciang hong gengen kha hi ngei aw. Belh hen la nuntakpih leu cin nuntak nang khel takpi ding ahih man tua hong deihsak lua hi ngei. Marka a lian 4 a neu 13 pan i simsuk dia i hehpihna tawh i gen zelsa mah bangin ah Lai Siangtho sim melmel lote a dingin ah mangmuhna khit a na om ding hi. Marka pen a zong nuam na om uh leh. Tua ciangin Jesu in, "Note in hih thu gentehna thei lo na hi uh hiam? Thei lo na hi uh leh thugentehna khat peuhpeuh bangci theih ngei ding na hi uh hiam? Khaici vawhpa in khaici vawh bangin Pasian thu a vawh hi. Khat veivei lamdungah tu khaici banga mite in a thu za napi-in a zak khit phetun amaute sungah thu um lo." Mi pawlkhatte khaici pawlkhat a tukna mun lingbul sum a omna leilak tawh kibang uh hi. Hih bang mite in Pasian thu a zak hangun hih leitung lunghimawhna, hauhnopna le deihna dang a tuamtuamte in a thu khuhcip ahih manin bangmah suakkhia zo lo hi. Ahi zongin midangte ahih leh khaici pawlkhat a tukna mun lei hoih tawh kibang uh hi. Amaute in Pasian thu za-in sang uh a, pawlkhatte adingin a zah 30, pawlkhatte adingin a zah 60, pawlkhatte adingin a zah 100 man man nei hi, a ci hi. Topa in i Lai Siangtho sim i tan ciat a ding thupha hong hisak ta hen. Amen. Na tu kik vua le, lungdam. Tuni-ah i thulu pen Pasian in hong sitna nam nih cih hi na. Limtakin tu i thugen sung na na kivel cian unla, no le no. Hih i sitna in ah na pianthak uh le na pianthak lo uh, Pasian in na lungtang a khel ahih leh a khel ahih loh limtakah hong kiciansak ding in ah, a kikhel nai kei leh zong pawlkhatte adingin ah kikhelna khuan manpha Topan hunpha hong pia ding hi. In ah tua lo a nai nawng khate in zong limtak kingaihsut kik nading i deihna in ah Pasian hong sitna nam nih cih hong teel ing in ah, Pasian hong sit ka cihna sese pen in ah Mangpau in a sit pen test hi in ah, Topa Pasian in pen ei hong sit zel ahi ve. Hong sit, hong sit cianga i tuk nading a deihna tawh hong sit hi lo. Na telkhelh loh ding uh, Pasian in kuamah ze-et ngei lo. Pasian in mi ze-et ngei lo hi. Lai Siangtho James a lian 1 a neu 13 na sim uh leh, James in bang gen hiam cih leh, kuamah in Pasian hong ze-et ci kei hen, Pasian in mi ze-et ngei lo hi. Maw? A hang Pasian hong sin thei ahi ve. Dawimangpa'n hong ze-et in ah, tuk dingin, Pasian tawh kigamla dingin, ding zo nawn lo dingin ah, hell khuk dongah paisuak dingah dawimangpa'n i tuk ding a deihna tawh hong ze-et thei a. Ahi zongin Pasian in ahih leh kuamah ze-et lo in ah, Pasian in mi sit, sin bek ahi ve Pasian in. Pasian in hong sit, hong sin ciangin ah, i tuk nading a deihna hi lo in ah, i lungtang en, kei koi dinmun ah om ka hiam cih i theih nadingah Pasian in hong sin ahi ve. Kician mawte. Hebriate kiangah, Judahte kiangah Pasian in Israel mite kiangah thuhilhkikna Deuteronomy na sim uh leh, Deuteronomy pen thuhilhkikna hi mah, hi mawte, thuhilhkikna ei pau in ah Deuteronomy pen thuhilhkikna a lian 8 khawng na sim uh leh, thuhilhkikna pen na ciapteh ding khat un ah, GK ding, general knowledge ding khat hong pia pak leng, Topa Jesu i favorite Bible hi ding hi kici. Jesu in a deih pen hi ding hi kici. Bang hang hiam cih leh Jesu in leitung hong vak sungah Lai Siangtho a genkik mun penpen thuhilhkikna sung pan ahi ve. Genkik mun pen, tua zah khat ah liberal theologian kiciten Lai Siangtho pen man kim lo hi. Lai Siangtho pen thuman kim lo hi a, Pasian humop zong hi khin lo ding hi ci a, Lai Siangtho tui a hel nuam, Pasian kammal a zumpih, a lenkip nuam lo liberal theologian ten hong kipat cil vua, Lai Siangtho sungah a nial masak pen uh thuhilhkikna hi ve. London gamah hitaleh, Germany gamah hitaleh. Tua mana Charles Spurgeon in ah, London a tuiphum kipawlna ten tua banga liberal theology teng san ciang, kei kei bekin ding ning ei ci a, amah pawl tuama ding ngam ahi ve Charles Spurgeon pen. Hang Topan thupha pia veve maw. In thuhilhkikna pen Topa Jesu in na deih mahmah. Thuhilhkikna ei Lai Siangtho a kilehdan man lo khat pen, kum 40 sung, tomcik kal nih khawng na pai theih nading uh kum 40 sung kong paisakna pen, na lungsim uh, na lungtang uh ka theih nading hi ci ei pau a kilet in, a hang a Hebrew pau a na sim uh leh, na lungtang uh a om thute no na theih nading uh na kum 40 hong paisak ing ci. I lungsim a hoih le a hoih lo, Pasian i muan le i muan lo pen Pasian in thei lua, a hang en thei lo thei hi ve. Na en leucin mi pawlkhat pen maw, kiniamkhiat mahmah, kam hoih lo, pau ngei lo i cih khawng pen a zawng lai man na na hi na, hong zawng nawn kei le maw, a gial takpi hong dawk thei ahi ve. A takpi hi. Pawlkhat leuleu Pasian thu hat mahmah i cih laitak, lawhsap a tuah ngei loh man khawng na na hi thei. Hong lawhsap le maw, tung lam en leng la sang ei, nuai lam en leng la ding ei, a bangci ding i hia ci-in thu zong ngen zo nawn lo thei. I lawhsap maw, i lawhcin cianga maw, i lungtang pen ei le ei i kitheih loh nangawn hong dawk thei ve. Mi pawlkhat in kammal pawlkhat hong gen, i heh tha suk. A den ciang ngaihsun kei le bang hang tua ci heh ka le nu kei ahi ci thei maw ci a, ei le ei kiphawk kik a. Pasian in na hong sit cianga aman i lungtang a theih nading hi lo, nang le nang na kitheih nadinga Topa in hong sit ahi ve. Tua mana tua khaici vawhpa thu tawh Topa in hong sitna nam nih gen dingin, nam nih ka cihna pen a khatna pen bel gentak zong a sa lo dektak phial ka hi ve. Bang hang hiam cihleh a khaici a kivawh pheta dawimangpa'n laksak ci ahi cianga. Tua mah inah i theih ding khat, tanglai Israel-te in a khaici a vawh ciangunah theh a thawh unah mun tuamtuam tu ahi ve maw? Amau a pen ei lo bawl danah amau bawl loin, hih lai-ah Topa Jesu in a gen nop pen Pasian in mi khempeuh tungah a khaici vawh a, mi khempeuh pen Kha Siangtho in hong nawk deuh hun om ahi ve. Khamite in a gen cianginah, Lai Siangtho siam khamite in a gen cianginah spiritual window ci-inah, John Wesley banginah prevenient grace ci-inah Pasian hehpihna i mit hong vaksak thei Pasian hehpihna ci-in ei ka letkhelh le lang maisak unla, prevenient grace in John Wesley inah Pasian hehpihna in mi khempeuh hong nawk hun om hi ci. Tua mana i Lai Siangtho in khaici vawhpa in mun khempeuh a vawh ci. Nang hitaleh kei hitaleh Topa in hong nawk hun om tek ahi ve. Ahi hang tua Topa in hong nawk ciang piangthak lawh a, na nuntakna kikhel lawh a, gah na suan lawh kei le bel Pasian kammal in vanglian lo hi lo a, nang a lei pen a hoih lo na hi ve. Hih Lai Siangtho in a gen nop pen a khaici vawhpa in vawh siam maw vawh siam lo hi lo, a kithehna hoih maw hoih lo hi lo, a khaici tang vanglian maw vanglian lo hi lo, a khaici tang pen vanglian ahi ve. Ahi zonginah hih lai-ah a gen nop taktak pen lei hoih maw lei hoih lo ahi ve. Hih Lai Siangtho in a gen nop pen a lei hoihte tungah gah za bang a suang, a hoih lote tungah gah suang lo. Tua ahih mana ei mi sungah pen ka zak mun mahmah, a thei lo om kha ngei, i zuih loh bek hi khawng ci. Tua khawng cin zum vet lo uh hi lai ahi ve. A kisa thei, a kiphasak dan pian a, i theih loh hi kei, i zuih loh hi cin. Ngaihsun thei leng Pasian mai-ah zumhuai dan i kampau limlim. A thei lo hi keng, a zui lo bek hi. Pasian mai-ah gen dingin kituat ding, Topa in za ding ahi ve. A zumhuai dan, ei, i zum dingpite khawng kizum lo hi ve. Tua bang kampau khawng a kilawm loh dan. Thei cihna na zuih kei le maw, lei hoih lo cihna na hi ve. Gah suang lo cihna hi ve. Lei hoih lo na hih leh vantung zong tung lo ding cihna hi pah lele. Pasian kumpi gam in na lungtang zo lo ahi ciang. Theihna pi i zuih lo hi na cih le maw, hell pai zang pha maw, kei a ci tawh kibang pian na hi ve. Kei lei hoih lo hing a ci ci na hi ve. Tua hi ciangah i kampau pawlkhat pen tua tan ngaihsuna i gen ahi lo hang kidophuai hi. Pau theih ta cih mana mawk pau, na post theih ta cih mana mawk post kei ci dan deuh pian khatah inah khat veivei i kampau i pilvan kei le Topa Jesu inah na kampau in hong gum dinga, na kampau mah in hong mawhsak ding hi ci e maw? Ei a pen khat veivei kihong lua liang zel hi vil. A kisam lote a thetaw kibang thei. A kisamte a thetaw bang leng a hoih ding hi in maw? Nasem khawng na kuan uh ciang meileng sungah na tutpih kiangah Jesu na thei ta hia? Aman hong it ei. Ci lecin koi na tung dia ci khawng kam tam leng a thupi mahmah ding hi na. Ei a te pawl tua hi lo. Nui tua in tua ci na sa kha hia, tua nu tawh tua ci ei pi ci. Ei lawpte pawl i kimuh phet khawng nang tu kal Topan bang kammal tawh hong hopih, bang la tawh hong hopih cih khawng tawh kiho pan leng a thupit ding zan maw? Tu kal thungetsak ding na nei hia? Topa tawh na kalsuan zia bang cih khawng tawh kipat ding hi na. I theih lo hi kei, i zuih lo hi. Hehpihna tawh kei zakin bel tuang ci kei maw? Tua nung ci uh leh bel ken hong kawi ding ing a, hong kahkhum ding ka hi ve. Topan lei hoih dingin hong siam hen maw? Topa khaici na tungah hong tuk ciang gah suang hen maw ciang kahkhum takpi ding ka hi ve. A hangin tua bang kammal na zat theih lai leh na khalam dinmun pen Pasian tawh kigamla lua hi ciang. Pasian neiten maw a zuih zawh loh ciang zong Topa hong zui zo keng, hong maisak o, zuih zawh nading hatna hong pia o ci-a kisuang a Pasian kiang khuk din uh ahi ve. A zuih zawh lo kisak theihpih lo uh ahi ve. Maizumpih, lingpih, Topa hong huh o, hong zui zosak o ci uh hi maw. Tua sian a pai ta ni hehpihna tawh Zomite maw. Mun dang a te pai kei zong Malaysia Zomite bek tua sian a na na pai ding Topan thupha hong pia hen. Tua ciang a khatna pen bel a tuk phet a dawimangpa'n laksak ahih ciang a genna bek a om lo phial e. Khatvei camp ka bawlna uh ah khat zung a zu bei ahih ciang a hong sih sawm kei. Hong laitat sawm, sagih vei, giat vei hong mahmah in te kisang kei, si ding a pai sawm kei. Kei lah a sih ma a piangthak ding deih a bilbuk a na piangthak ta hia, Jesu in hong it ahi aw, nong zak theih lai leh na na sang aw. A bilak kiko teuteu. E la pai ken maw, Topa Jesu in hong hon ahi aw, ci bilak kiko. Amah la laitat sawm kei. Ka kiang aw ka lawmpa Khan Cin, ka counselor pa uh, amah pen Christian psychology le counseling master man ahih ciang, counselor pa lah a sih ding ut lo. Tho o, tho o, si ken aw, na zi na tate om lai o, pai nai kei o, hong pai a ngai kei o, ci kei lah kiangah a si phial zong a vantung a tun ding deih ta. A nuntak ding lam zong kingaihsun kha nawn lo. Nong zak theih lai le Jesu in hong it ahi aw, ci a bilak kiko kei. Hong khang lo in a. Na om nuam tuam bang na deih a ci le, zu duh ing hong ci lel di e. Ais. Tuate pawl ei ve a masa phuaih te maw. Bangzah, bangzah tawh i deng zong a pen lut nawn lo. A dahhuai mahmah pen Roma lian 2na le a lian 1na, mi pawlkhat a mawhna pan uh a Pasian in samsam in a kihei khiat nuam kei uh le Topan a mawhna sung uh khah khong mai ci. Pasian hong khah khong khak ding lauhuai ahi aw. Hong khah khong hen la maw, Kha Siangtho in hong nawk nawn kei le maw, kisikna nangawn Pasian Kha Siangtho in hong nawk kei le ei le ei kisik thei lo hi aw. Kha Siangtho in hong nawk kei le upna nangawn kinei thei lo a, Jesu zong ki-um thei lo ahi ve. Tua hang a la phuak pan phuak siam mahmah ahi ve. Kha Siangtho in mi lungsim hei, mawhna hong phawksak, Jesu musak, umsak thei. Ka khangno khat uh han khawng tawh ciang a ciamnuih bawl, pianthak khawng haksa lo, ek thak om in zong piangthak theih ci. Ekbuk ah number 4 kisun kikap lum ahi ve mah le mah. Piangthak man lo a si ahi ve ekbuk sungah. Ei hoih lo vanglak pen tuan kik mai ve aw. Biakinn pawlkhat zong pen thugen om mel lo, biakinnte thugen in pai leng i thugen peuh ei tungah hong tuan kik i zezen le kilawm. I thugen laitak kum khiat suk mai uh tuai, tua bang na tuang ngei ve siate. No na gen uh kei na cih a ni ngei cih nuam uh ahi zen. Tua bang a hun zong om thei hi. Inn pawlkhat la thungen in pai leng amau thu na ngen ngei lo hi, i thunget ding suak thei mahmah lo. Ngim kei a om. Thu kingetngetna inn te a pai leng lah ut ta kei leng kikhawl thei lo, suaksuak mawk cih khawng zong om thei leuleu maw. Hi na. Tua hi ciang a masate pen gen lo vet ding hi se ve, tua tan gen khin in gen lo vet ding ci ci lai. A masa pen tua teng pen i gen loh dingte a gen pak hi a ngei maw. En tun i gen ding a lut ta ni. Khatna dingin ah Pasian nong sitna pen, den in ah i simna munah na et uh leh lei nihnate pen, ei ve, Pasian hong sitna. Lei nihnate pen bangte hiam cih leh Pasian thu za un, lawp un ah, zong lungdam un ah, zong lam uh zong i phial kha ding hi. Ahih kei leh lawp luai man a pheituam ip sungah a khutpi tang leuhleuh zong i kha ding hi. Ko ka papi khat un, kei ka lawp pha mahmah ciang ka khepi muk tang hi, ci se ve. Na. Kei khepi muk a tat le pen no a sei dei tawh kibang hi, ci se ve mahmah. Na. Lawp lua zaw hi ding hi a masate pen. Lawp cih takah lawp un ahih hang haksatna in a nawk ciang Pasian taisan uh e. Mi muhna bel a taisan bang lo mai thei, ahi hang thu ngen nawn lo. Topa tawh kizom nawn lo. Topa in hong sitna masa pen maw, haksatna tawh hong sit pawlkhat kiom hi. Haksatna na tuah ciang Topa tawh na kigamla hia? Ahih kei leh haksatna in Topa tawh hong kinaisak zaw hia? Haksatna na tuah ciang Pasian thu na ci uh zong a bang dan a le na ci uh hia? Zomi sungah bel tua bang mailam a tuak toto ding hi ve, tua dan a thu i gen toto. I hauh theih nading ciangtan bek Topa nong hausak thei mah. I nopsak theih nading ciang Topa nong nuamsak thei mah. Ahi zong tua lam bekbek kigengen i cianga, ten ciang singlamteh puak lam tawm gen ta i ciang, singlamteh Topa nong puaksak cianga Pasian zong i taisan ding lau ka hi ve ken. Hong sitna masa pen haksatna tawh hong sit thei hi ei Topan. Robert Robinson kici tua, hong pai in thupha namkim nak cih lai thei hia? I Tedim labu sa tua la phuakpa maw? Pasian la hong phuak in a, thugenna zong hong kizangin minthang lua, a pawlpi zong pawlpi mi 8000 val khawng hong nei. In hong minthang lua in a, nuam hong sa lua in a, ahi zonga tua banga nuam a sak laitak a tanu neihsun kum 17 pen hong sih le maw, Pasian thu a lawpna teng bei ziau e. Thugen zong lawp nawn lo, laphuah zong lawp nawn lo. Pasian thu hong nusia in nainganzi ah hong kipei. Nainganzi ah hong kipei in Edmund Burke, England te pawl nainganzi siam mahmah pate khawng tawh hong kithuah in a, a tawptawpna bang pen biakinn zong tung mel nawn lo ei ve. Ni khat sakol lengah a tuang laitak nungak no khat in a, a mukkawi tum kawma hi langsa e. Mukkawi tum thei na maw ia? Kei bel siam mel lo in a. Hi kha ding ei maw? Mukkawi tum in a sak khit ciang, hong pai in thupha namkim nak, na, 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 ci a la sak hiauhiau leh, hih a phuakpan siam si cia, na sak kawmin zong lungnop tuak si cia ci. Tua na la sak pen tuma kum 20 lai-a ka puah in a, kei tua la tawh nungta nawn lo ci. Nui zong nui thei nawn lo. A tang sih ciang Pasian taisan. Pasian um nawn keng bel ci sam lo. Ahi hang thu la ngen nawn lo. Topa sungah lungdam la na nei nawn lo. Topa tawh kalsuan khawm nawn lo. No zong visa ngah pah loh ciang Pasian thu zong a bang ci a le na ci pian uh hiam? Gam a kihon loh ciang, kha 6 ding kim lai kum 10 bang i om ciang i lungdam zo lai hiam aw? Hiah 2008 in ah Mangkang gamah sumtha hong kiam in ah, economic crisis hong om in ah, tu laitak dan pian khat a. Tua laitak a Freddie Mac kici Federal Home Loan Mortgage te hih mi inn, min inn a lei zo ne, tun US khawng, Aussie khawng ah, Facebook khawng ah inn lei zo ta, Topa thupha hong cih uh ciang a sum teng a sian uh hi sam lo ahi ve. Kum 20, 30 khawng loh ding a a kilei hi maw. In tua dan a, takpi hi, inn sian zo ei mi bel kiom samsam nai khol kei in teh. Ina, tua Federal Home tua bangin a mi US gamah sum a lei basakte i a pupipa, a CEO, Chief Executive pa pen 2008 in a sum tha hong kiat ciang amah le amah kigui awk ahi ve. Haksatna tuak ciang pua zo lo ahi ve. Billionaire hi ei, hih pa pen. Million zong hi lo, billionaire. Teng then a nei hi ei. Teng then, tul zaw, teng then a nei. Tua khit ciang Sheldon Good kici, US mah a inn lamna tawh kisai a mihau mahmahte i manager pa zong sum tha hong kiat ciang amah le amah million 2 val man a mawtaw Red Jaguar sungah amah le amah thau tawh kikap lum ei. Tua zawh ciangin ah Europe gama mihaute, kumpite sum kempa zong sum tha hong kiat ciang amah le amah a hotel sungah a khut at kekin a si kaisakin ah kailum, amah le amah kithat. HSBC Bank na thei uh hia? Hih takah zong om mate. 2008 a tuate senior executive pa, tuate i siate lakah a senior penpa zong amah le amah kikap lum. Sum tha hong kiat ciang. Nuamsa mahmah kim lai khawng haksatna tawh Topan hong sit ciang maw, Topa tawh na kigamlat le bel lei hoih lo cihna na hi ve. Na kizopna pen na etphat kul. Pasian nei takpite in maw, a haksa mun pen ah zong Topa nang hih takah hong nusia den lo ding maw tecin lametna nei veve lai uh. Pawlkhat hi takah kong pai ciang kong kahkhum nuam a genthei mahmah hong mu ing inah, na nasep khawng uh zong kong muh ciang kong hehpih pawlkhat om. Pawlkhat bel nuam na na sa mahmah uh cinah kong lungdampih ing in, nuam a sa mahmahte haksat hong tuak et le ek le uh cin biakinn ah hong kimu lai tam. Hih lakah nong lam lai uh tam cih lunghimawh pian ka hi ve. Hih lakah lam nupite na tapa neihsun khawng uh hong si leh Pasian hoih ei, a hoih Pasian kikhel ngei lo i ci lai tam. Maw? I ut loh tawp khawng. Gam thumna tung ngei lo ding nang pen Malay a si ding Pasian hong ci vat mawk leh mi a dingin hoih, kei a dingin sei lian lo i ci tiang a ci tam. Min bang hehnem leh, hi mah ei, no tuahte bel phuak nop inteh, kei tuah bel. Haksatna in a phuk ciang Pasian tawh kigamla mawk uh hi ve hite. Lei hoih lo khatnate tua ci hi. Kei haksatna takpi ci mai ding hiam? Innkuan nop loh nengneng tawh bel a kikhangkhia hi neu pan. Inah, nu le pa kikhen ci khawng tawh bel a kikhangkhia hi inah. Ahi hang Pasian hehpihna tawh ka neu pan sum le pai-ah na cimawh kha ngei lo ka hi ve vua, Topa thupha tawh. Ahi zongah sum le pai-ah ka cihmawh masak penpen 2017. Kei Bangalore ah ka nasep nusia a, inn lamah ciah inah Lai Siangtho a sin kik hi ta, Pasian a dingah kipiakhia. Lai Siangtho ka sin dingah ut lo. Nidangah lai siam lo tengin Lai Siangtho sin uh ahi ciangah Lai Siangtho sinte simmawh dep hi ciangah en zong unau a gina lo penteng khawng ei mite in la Lai Siangtho sin dingah sawl na hi ciah ki-ut lo ahi ve. Kitua ci takpi hi. Ei mite maw, ngaihsun leng khat veivei, Pasian, kei bang Pasian hi leng ei mite bel thupha ngah lo mai thei. Pasian ka hih lohna na khamphat dan. Pasian i bawl dante khat veivei ngaihsun leng na ahi ve. Unau a pil penpen kumpi nasem ding, a pil mel lo pen sipawi, a hai penpen Lai Siangtho sang kah ding cih khawng ei. A hai penteng Pasian pen, a hoih pen Pasian pia lo maw? Nang zong Pasian in a hoih lo, ka thupha hoih lo penteng nang hong ci kheu leh ut dek lo ding maw te. Khat veivei Pasian i bawl dan ngaihsut huai hi, i gamtat dan pawlkhat maw, lipkhap huai mahmah. Midang mit pan ei le ei ki-en ding hi leng maw, lipkhap huai mahmah hun tampi om ding. Lai Siangtho sin dingin lam hong ciah, zan khuavak a Pasian tawh kibuan, gamlak a pheawngdai tawh pai, khuaimeivak ka cihna hi aw, pheawngdai pen. Ena, khuaimeivak tawh gamlak ah zan khuavak Pasian tawh kibuan, nial zo nawn lo ka hih ciang Lai Siangtho sin dingah kipiakhia in Lai Siangtho sinin, khasum zong nei lo. Ka nu'n lah galkap bu ding ang deih ahih ciang kei zong lah galkap bu dingah kithawithawi ka hih ciangah Lai Siangtho sin ung tha hong pia lo. Ahih ciangah i thugenna ah love gift khawng bek tawh, i ngahte khawng tawh i sang fee kipia maw. In tua pen 2017 ciang ka nu hong ci nai ve. Ka nu hong ci nai inah nikhat kei Assam gam a gospel pai mission field veve, vove inah, veve, a va hi zezen. Vove, he. Mission field a pai inah ka ciah kik ciangah ka nu nung na thei lo mawk e. In toilet a pai inah a toilet zong tui kihah lo. Lamdang sa bang ci deuh ci. A tua zan tua ci ka a zing ciang hong tho nawn lo. A kina kina phai a zato in a puaksuk inah minute 15 bang hong zekai leu cin na nu si in teng cinah. Amah a sin cancer na nei inah tua sin cancer pen a khuak a na tung. Kikem. Kha nih sung ko nu ta bek, ka nu pen Kawlgam mi ahih man India ah innkuanpih nei lo. Khat le nih in ka Sia Go Hau te khawng le ka U Zen te le Nu Niang Ta Niang te khawng in hong etpih zel uh cih lo buang a tamzaw ko nu ta bek kikem. Ken la sanggam numei nei lo ka hih cianga pasal topi in a zun a ek teng i siak kul, khat veivei nuam khin lo e, i pianna nu ahih hang maw. Pasal le numei i kikep ciang tua tungtanga bel sanggam numei deih tha bel vandawn a kikhai to nak deih lua hi mai. Inah kikem inah albumin cinah tua lai-a India sum teng, sorry, India sum 7000 khawng man inah tua pen ni khata thumvei ka khai uh kul. A za dangte gen loh. Tua bekbek tawh ni khat a India sum 20,000 val bei. Zatui dangte pa nai lo, zatui dang ci giat khawng ne lai. Thawlpi dang khai ding a tuamtuam om lai. A sung kikhui nading bangteng hih ding om lai. Ni khat a 20,000 pan 30 bei gige ahi ve. Kha nih sung. Ka saving teng uh bei. Ka inn mun khat uh pong. Cimawh gawp, ka sum muhna nakpi uh ka nu sumbuk zong zuak mai ka hi ve. Sum nei nawn lo. Thu ngen ngen mai, thu ngen ngen mai. Khatvei bang ka aw zong suak zo nawn lo. Tua mana, tua ka lawm, ka zi i lasak, Kimboih lasak, nang tawh holim nuam bek hing khawng ngai inah. Tua khit ciang, thu ngen thei nawn lo, koi ciang Jesu min in amen khawng ci maw. Tua bang kim lai pen, mi khat, ko nidang zin hau gige. Kawlgam pan sumbawlte ka inn uh ang zin tung gige. Zin 15, 30 bang kinei gige inn sungah. Sum ngak a kha thum bang a sum uh senpi lo ciang inn khawng a om thei uh na. Sum a ngak sung teng uh bel kizen mahmah, vok an khawng a ziahziah. A sum uh a tun ciang zan khat a a bu suak ziau mahmah. Na. A mizia hong kilaih lian, sum hong tun ciang maw. Na. Inah, Kawlgam pan sumbawl teng tung gige. Khat Kawlgam pan hong zin to inah, ka nu a vehna inah, India sum teng bangzah hiam tawh hong veh. Hong veh in tua khit ciang Calcutta ka van hong vokhiatsak in. Sumbawlte lunglengsak pak ni ei. Calcutta khawng zin lui na om uh leh. Calcutta ka van hong vokhiatsak in. Na vokhiatsak leh India sum bangzah hi ta. Teng 200 val hong pia ning ci. Amau pen khatvei pai a teng 1000 val a ngah uh ahi ve. Aussie ka pai ma zong Delhi ah ei mite khat kham theih tawh kiman inah, a factory tawh kiman inah, India sum teng 530,000 sum tang tawh kiman ei, Zomi khat. A hau le hau lo zong bel kikhiat a om veve. Amau pawl sum tawh kideng lum thei leu kilawm. Inah, tua hong ci inah, ze-etna lian mahmah, kei la Pasian a dingah kipia hi khin si. Ka student ID tawh pai inah coat suit silh zitzet inah ka laten, ka la galkapten hong hopih ciang Mangpau tawh dawng ziau leng hong check lo ding uh ka theihsa e. A ngian thei khin. Sumbawlte la kikhangkhia i cianga Calcutta a vankhiat nading zong ka thei khin. Va pai leng ka nu ki-etsak nading India sum teng 200 val a ngah ding ka hi ve. Suitcase tawh suang man tam bangzah hiam va khiat ding hi lel hi. Ahi hanga thu ka nget leh ka sunga pen in hong awi mahmah lo. Hong awi mahmah lo ahi cianga a tawptawpna, Topa aw, ka nu nuntakna pen nang khut sunga om hi. Na lak nop le zong nang la inla, ahi zongin a ken sum le pai sang nang hong teel zaw ning, ka zawng uh leng zong zawng zaw ning Topa ci. Tua ni a Topa kiangah ka nu a sih le zong si mai dinga itpipi a piakhia ka hi ve. Tua pana ka nial ciang na nu it kei teh hong ci lai. It lecin ka van hong va khiatsak ni teng ci. Siavuanten na nu dam zo nawn lo ding ciah un hong ci. A lamdang dan Topan ka nu a dam zo nawn lo ding a hong ciahpih pen uh 2017 tuni dong damsak lai ve Topan. Damsak lai bek lo a, in Lamka buai ei, Delhi a na paisuk o ci a ka sawlsuk uh leh a za ding kha thum daih ding lei in a Delhi a cim lua ing cin Lamka ciah kik hi zezen ahi ve. Na kicidamsak lua hi ta. Haksatna tawpkhong i tuah ciang maw, i lungtang bang tawh kibawl? Pasian khut tawh kibawl maw, ahih kei leh leitung lungtang nei lai maw cih pen hong dawk vilvel ahi aw. Topan hong sitna, haksatna tawh hong sit thei hi. Tunin haksatna tawh Topan a sit pawl na om uh tam? Lei hoih na hih leh zo ding na hi ve. Lei hoih na hih leh zo ding hi ci. A nihna dingin ah, tua i gen ma-in ah Lai Siangtho bulphuh in hong gen kik lai pak leng a nihna i pai ma-in ah, Topa Jesu in na lamdang sem, mi khawng a cina khawng a damsak gawp ciang mi in hong zui muaimuai, hong zui muaimuai in, ahi zong a, kei kiang hong pai ding mite in singlamteh a puak kul. Ka taksa ne ding uh a, ka sisan dawn ding uh hi. Kei thuak bangin thuak ding uh a, kei sih bangin sih kul le zong si ding uh hi ci-a Topa Jesu in hong gen ciangah nungzui tampi in nusia hi ve. A na lamdang deih, Jesu thupha piak thei deih, a singlamteh puak ding tak ciang zui nuam nawn lo a nungzuite in nusia hi ve. Johan a lian 6 khawng sim le uh cin. Tua cih tak ciangah Topa Jesu in nungzui 12te in, no zong hong nusia lo ding maw ci e. Topa Jesu maw na zuih ding ut lua na sak le maw, a utna zahzah a na zuih nop kei leh hong kai teitei lo ding hi. Aman nang hong kisam dek lo e, nang amah kisam cih thu hi a. Man nungzui 12te kiangah, no zong hong nusia lo ding maw ci. Peter in ah, Topa, nang bekin tawntung nuntakna nei cin ah, ken bang hang mundang a pai ding ci. Jesu a nei takpite in haksatna tawh sitna singlamteh puak ding nangawn pua uh e. Mawte. Ang tua pen den ciang gen suk lai ding. A nihna dingin ah, sitna nihna pen lawhcinna. Ahih kei leh nopsakna tawh Topa in hong sit thei hi. Lawhcinna le nopsakna i cih pen, hauhna i cih khawng pen thupha ahih zahzah in ah, na zek siam kei a, na zat siam kei a, aman nang hong zek leh hell gam na pai nading lampi a kikhung hi ziau mai hi. Thupha hoih pen, hauhna nopsakna zong pen hell gam hong tun ding vangsiatna lian pen hi thei hi. Tua ciang khat veivei Pasian in ah nopsakna tawh zong hong sit thei zel ahi ve. Khangno khat Topa Jesu kiang hong pai in ah, Topa aw, kong zui nuam hi, ci in ah. Topa Jesu in hong zui ve a cih leh, Topa aw, ka pa ka va vui phot ding hi, cih na zang ei uh hia Lai Siangtho ah? A pa si takpi hi lo ahi ve. Tua pen a pa si takpi leh amah lampam ah Topa Jesu omna va pai lo ding, a inn ah om ding ahi ve. Judah-te in ah, ka pa ka va vui ding hi a cih ciang a gen nop uh pen, amau pen a pate uh sih ma dong pen a go a gam luah thei lo. I telsiam hia? Tua ahih ciangin ka pa sisak phot ni in ah, ka hauhna teng tawh hong zui ning Topa. Sipuai hong lawhcing phot ning in ah, ka hauhna teng tawh hong zui ning a ci ve. Topa Jesu in a hau nuamte na hau hen, nang kei hong zui in a ci hi ve. A site na sihna na vui hen a cih ciang, tapa taimang tangthu bang tu tung i sut man kei a, sut man hi leng maw, tapa taimang pa in ah, Pa aw, kei tan ding go le gam teng hong pia in a cih ciang a gen nop taktak maw, Pa aw, nawngkaite si ta in, na hauhna teng deih ing a ci ahi ve. A za masate zak ding dan ah maw, Judah-te zak ding dan ah. Amau a pate uh sih ciang bek a go le gam luah thei cia. Ei mite in zong pate sih ciang bek hi lo, i u, a u pen kiangah tosa i gawh ciang bek a i ngah dingte kingah thei pan ahi ve mawte. Mi pawlkhat pen Topan thupha pia in, hauhna pia in, a hauhna piak pen a sitna hi gige aw. Topan hong lawhcinsak leh lungdam lua heha pah in ah Pasian mangngilh kha kei uh. No a ding a vangsiatna lian pen hi thei hi, Pasian na mangngilh khak uh leh. Ka theih tampi tak pen a gentheih lai uh a Pasian kiang kiko ko un. Ahi hang Topan thupha a piak ciang biakinn tung nawn lo ka theih tampi om hi. Malaysia khawng, Delhi khawng a om lai uh a Pasian kiangah kiko a hai bang phial a, Pasian kiko in, Pasian kiang kiko in, Aussie khawng, US khawng a tun ciang Sani ni kikhop nangawn a tate biakinn a khaman nawn lo. Bang hang? Sum delh a mawtaw tawh tai ta. Pasian phawk kha nawn lo. Pasian a masa koih kha nawn lo. A lungtang hauhna tengin lian liat lo. Tua hi ve, den a i simna mun a mawte. A khaici a tuk ciangin leitung hauhna le lunghimawhna tuamtuamte in dep lua ahih man a khaici kilakkhiatsak e. Lei hoih lo nihna, Pasian hong sitna nihna pen hauhna le nopsakna tawh Topan hong sit thei hi. Topan nopsakna tawh hong sit leh Topa na beel lai uh tam? Topan tuni mahmah in ah ZCA pawlpi khempeuh gam thumna khatvei thu in hong tungsak leh antang thungen na om lai uh tam? Zingsang nai 6 in America thungen in na kuan lai uh tam? Na kha na Topa tawh na kithuah lai tam? A Malaysia mahmah ah zong nasep nuamsa hi leucin Topa kiang na khukdin lai tam? Hauhna nopsakna cih khawng zong ei a dingin a sitna lianpi, zetna lianpi hi thei hi. Tua na puak zawh loh ding uh hong lauhpih ka hi ve. I zawhna lamah lutsuk ta ni inah. Sitna nam nih i gente bang a le haksatna le nopsakna. Maw. Kei Facebook ka zat nawn lohnate hong pulak mai ning e. Sanggampa Thawng zong om inah, aman zong bang hang zang nawn lo na hiam hong ci thei ai ciang. Khatna bel, Facebook pen cidam huaisa nawn lo ka hih man. Maw. Thang huaisa lo ta ka hih man ka zat nawn lo. Nihna, nidang Facebook page ka neih lai. Topa thupha tawh ka thugente no ung na etsak zel inah. 60K, 70K khong view om zel e. 60,000, 70,000 khong nong etsak zel e. Ni khat, kei lunglut mahmah. Kei lunglut mahmah. Ai hang ei mite lunglut mel lo. Science tawh leitung pilna tawh upna a kizop zia khong ka gen le pen 1000 le cih khong bekin en e. Tua 1000 le cih khong bekin en ka muh leh ka thadah mawk e. Ka mut sia zo. Tua ni ka om nuam lo zo. Tua zan thu ka nget ciang Pasian inah nang kei na na sepna pen na lungdam le lungdam loh pen na video a en a tam le a tawm a kinga mawng ci kiukiau e. Tua pan aw hi zong kia ding zepna lianpi ahi ve maw. Topa Facebook om kei zongin nang zang thei cei cia deactivate hi ziau lele. Lawhcinna i cih khawng zong maw, mi tampin i thugen ngai cih khawng zong zepna na hi nuam hi. Dawimangpan tua kiukiu khawng tawh maw, amah lamah na kai thei hi. Popular nuam lo, nuam lua cih khawng maw. Popular nuam lua liangin a hai theithei a om. A mipihte in a hai theithei teng na pakta lai. Lawhcinna khawng zong maw vangsiatna lianpen hi thei hi aw. A lawhcin khit ciang Pasian kiang a tai nawn lo ka theih tampi. Hell gamah a kisik din dan uh mukhol khin ka hi ve. No na thanemna pen uh koi-ah hi teng? Lawhsap pualah pen maw, ai kei le lawhcin pualah pen? No koi pen na thanemna pen uh ahi tam? Hihte gelin a kibanga a nei uh maw, le lei hoih ahi penin i zawhna ding hi ta hi, ahi hang zawhna nihna thumna ngom suk ding maw, na lungkham kion maw. Ina, lei hoih pen le lei hoih lo tegel a kibat lohna pen a buaina uh khat pen haksatna le khat pen nopsakna ahi tei hang a buaina laizang pen, a laizang lian pen, a laimu pen kibang ahi ve. A nih tuak uh hih tegelin tua tomcik nuntakna lunghimawh lua uh ahi ve. A haksa tuak pen in zong tomcik a sawt pen le kum 80 bek dam ding ahih lam kithei loin a haksatna na pualah lua. A nopsa pen in zong nop a sak pen le zong vantung ah bangmah tawi thei lo a, hell gam ah bangmah tawi thei lo ahih lam kiphawk lo kha in a haksa a nopsakna pen kiphatsakpih kha Pasian mangngilh lawh kha hi ve. A kibanga a nei uh pen maw, leitung lung tomcik a ding lunghimawh lua in tawntung mitsuan lo kha uh ahi ve. Ahi hang lei hoih gah tampi a suang, vantung dongah gah a suang to ding lei hoih neite pen a dangte gel tawh a kibat lohna pen tawntung mitsuan uh ahi ve. Bang hang, tua hang, bang hang a kici thei? Jesu a taisanten a taisan khit uh ciang Peter in ah tawntung nuntakna nang bekin nei, ken hong zui ding ci. Hih leitungah maw limtak hong ngaihsak uh. Haksatna la tam ahi ve, baih vet lo ahi ve, Khristian nuntakna zong khat veivei. Nopsakna la tam ahi ve, khat veivei kidek haksa ahi ve. Sum bangzah hiam i neih ciang, kei sia ka sep masakna penpen, ko pawlpi in India ah, Imphal ah. Ka pawlpi mite uh pen na hau thei mahmah hi. Kei ka tunsuk cil a teng bangzah hiam nei inah, tangval khat ding a nei kisa pian. Lawmteng kiho un ah, 80 khawng ai tam maw, 80 khawng hong kileitawi le cin, en 80,000 khawng gen oi sak le amau teng 80 khawng na kileitawi zanzan zel uh. Teng 80 khawng na kiloh pah lauhlauh zel dan uh hi ve maw. Tuate mai-ah bel sum gen khak pen a ki-ut nawn vet lo. Ni khat bang ka upate uh inn khat a hawi nga, a sum lompi tawh man ka kizaih ahi ve. Tutung slide ang koih khak in a sum i ta kawi a man kizaih se ka hi ve. Kei a hi lo. Tua takah ka va theihkhiat maw, ka upapa khat uh. A sum lom ka tawisak pen amah Topan company hoih tak pia hi. Vankham tawh hausa hi lo, citaktak a hausa hi. Ahi hanga ka pawlpi uh amah hau pen in maw, thu ngen khawm le uh maw, bok lianga Pasian sam thei hi lo. Aman a hauhna uk zo mahmah, a hauhna in amah uk lo. Ko CBA sunga sia teng khawng aman samin, Imphal a hotel hoih penpen a tungsakin Sia Pau Pute nupa seminar pia dinga sam ziau cih khawng ei. Midang khat ta leuleu lah a mi bel hong gen kei ning in ah, tuapa sang zawng zaw ahi hang hopih haksa peuhmah. Pau lauhlauh hi lai. Ni khat li phiat ung nei e. Ung stroke nei na tukin ah a lang zaw in, ken lungdam ei, Topa kiniamkhiat ta in cei cei, Pasian thu hilh dek kuan leuleu kei, kei ka Lai Siangtho tawh pai in lungdamna thu genpih ding. Li phiat nei a lungsim kiniamkhiat ta ding. Khat veivei kisuan lah huai, mi li phiat neih peuh kilungdam khai na. Ahi hangin vantung a tun ding ut luai cia maw. A ko Pasian thu uk pawl pen leitung a bangbang tua zong vantung a tun ding nak le a kilungkim hi ta i cianga. A hangin tawntung pen suak sawt luai cianga. Pasian kammal tawh na kalsuan un ka cihcih maw. Kha thu khawng hi tawh i kalsuan kei le telkhial leng maw, hell pai leng tawntung sawt lua e. Kikhel thei nawn lo. Vantung pai leng lah tawntung sawt lua a kikhel thei om tuan lo maw. Tua hi cianga ei mite pen sia ding khawng zong i lawpte hang maw, khat veivei pawlkhat bang ung lawp nai kei uh hen la, na kithawi khol phot le ute kei. Sawltak Paul zong maw, sia a sep ma maw, vakin a kap set nangawn pen kum 3 kum 4 bang Arabia gamah Pasian tawh va kibawn phot lai ei ve. Ina, khat veivei i lawp baih luat zong pen a man thei loin i mipite hilhkhial leng maw, tawntung pen sawt lua ei ve, telkhialh nadinga. Mi kha khawng tawh kimawl loh ding ahi ve. Mi kha tawh kimawl leng paikhial kha vang lak leu tawntung sawt lua maw. Tua, kei ka lungsim tua dan ahi cianga tawntung a dinga hoih zaw ding ahi nak le li phiat, yes, hi maw kai ve. Ina, Lai Siangtho tawh kuan Pasian thu ka va hilh dek le lawmpan i biakinn uh a kilam lai-a leisek teng kei lei ahi ve khawng ci diahdiah lel lawmpan. Sehnel zong mawtaw nih ka piak ahi ve khawng ci diahdiah lai amah li phiat kawm aw. Kiniamkhiat sawm vet lo. A gamtat hoih teng mah suang liuleu lai. Haksat, a nopsakna pua zo lo ahi ve tua pan. A lawhcinna pua zo lo. Tua bang om thei aw i pilvan kei. Ahi zongin ah haksatna la na zawh nop a, lawhcinna la na zawh nop leh bang hih ding? Tawntung mitsuan ding. Tawntung mitsuan lecin tua tegel in hong zo ngeingei lo ding ahi ve. Hebru a lian 11, a neu 15 pan 16 ah, Abraham pen maw mihau ahi aw, tuhun a piang om le maw millionaire ahi aw. A ganhing neih teng tuat unla, a sila neih teng tuat unla, a gam neih teng tuat le uh mihau ahi ve Abraham. Hauhtung hauhnuai a hau hi. A nelkai pawl hi, Job zong billionaire ahi ve. Hauh cih taka hau. Ahi hang billionaire pa hizah mihau pan bang a le hi, zingphal vak tungin tho a, ka taten Pasian mai-ah mawhkha inteh cin biakpiakna bawl ci. Mihaute hong khang lo aw, hehpihna tawh Pasian a dingin hong hau aw. A gentheite zong phamawh kei, tawntung a genthei ding i khang Topa i neih le maw. Abraham te in ah tawntunga Pasian in amau a ding a lam khuapi mitsuan un leitungah khualzin uh hi ci. Tawntung mitsuan a na khualzin nak le lawhcin la pua zo ding, lawhsap la pua zo ding in ah lawhcinna in hong kiphasaksak lo ding, lawhsapna in hong lungkia paisuaksak lo ding ahi. I khau nong pia pak dia. Hih pen Francis Chan a kong copy hi in ah. Hih pen tawntung danin hong tuatsak uh hih khau pen maw. Hih khau, tua khau ziuzeu pen kimusuak uh, tawntung a paisuak dingin mu le en ngaihsun leu cin. Hih khau bup pen tawntung ahih leh leitung i nuntakna pen hih a vom cia khawng bek ahi ve. Hi na ei pen hih tan a ding khawng a buai cih taka buai. Hih tan ding bek khawng khasia lua phunphun phunphun mai. Pasian tungah zong khasia thu zong ngen zo nawn lo. Ahih kei leh hih tan ding bek khong, sum tam lo i neih khong kiphatsakpih in ah, siate zong khasum i piaksa hi lo maw khong ci nuam lai pawlkhat in. Hih tan bek ding hi ei, na hauh pen le zong na tawi theih ding om lo. Na genthei mahmah zongin ah hih tan khong bek ding ahi ve. Lei hoih loten hih tan ding lunghimawh lo in tua lam mu kha nawn lo. Dawimangpan a mit uh dalsak ahi ve, hih lam mu lo ding a. Ahih hang lei hoih i cihte pen hih sungah bangbang ka tuak zongin ah ka lawhcinna lah ka puak theih ding hi kei, ka lawhsapna lah ka neih det ding hi tuan kei, tawntung a dingin a nungta ning ci, amau tawntung a ding nungta hi ve. Tawntung mitsuan in hong nungta leucin hih ciang pen nuntak baihzaw le nuamzaw le kigualzo ahi ve. Bang hangah tua gen thei, lungdam gen thei na hiam nong cih uh leh, ka zi tawh ka kiten cil vua, Korea zohsia en kai ve vua. Korea movie en in ah, Mister Sunshine kici in ah, ken Korea te movie bawl teng lah ka et nop ka sak pen in a series sau mahmah in ah. Nidang a Korea gam pen South Korea, amau cihna le South Korea, Korean movie en in tua pen South Korea te pen Japan ten a lak cil, a zawh cil hi in ah. Tua Japan te a huh kha, tua hun lai Japan te a huh kha Korea te pen tun South Korea ten simmawh mahmah ta hi. Inn mun nangawn piak loh ding hi ci a sandah piah liang uh ahi ve. Tua tawh kisai a zatlan ci ding maw? A zohsia a movie hong bawl uh e maw? Tua hong bawl un ah, tua ka zi tawh en e. Ken ka et sai ciang ka zi en sai. Ka zi in ah, a mentapa a si hia, a si hia hong ci ni lo e. A mentapa bang a ci, a cil teng gen thei lo ahih ciang a, a mentapa bang ci ci, ngak phot, a tawp dong ngak, a tawp dong ngak ci. A laitan khawng tun ciang, a mentapa tawh, a menta minu bang hong ci a kiteng kha uh hia ci leuleu te. Ngak phot ci. A tawpna a mentapa si ahih ciang a, ka zi in, bang hang hih bang khawng ensak na, mailam hong ensak nawn kawh hong ci. Ka zi in pen a tawpna hoih lote en nuam lo e. Ai ang ken ka gen noppi pen, zatlan movie khawng zong en leng maw, a tawpna a hoih ding cih thei leng maw, hih lai a gen thei kei leu zong maw, phamawh lo, tua a tawp kuan ciang. Hia nupa kitawngtawngte zong en leng, a cil a kitawngtawngte zong a tawpna a innkuan hong nuam thei leng, i zatlan et pen nuam tuam hi vio. Tua hi kei leh gim taka bang ci tam kici na, a tawpna thei leng va forward samsam maw. A tawpna va en in tua va en kik leng, nuam taka bang va ngai zong a tua a tawpna hong hoih ding. Man mawte. A man hia? Tawntung mitsuan ten maw? Tawntung mitsuan ten maw? Hih lai-ah ka gen thei zongin ah, tawntung a nuamsa ding. Hih lai-ah ka hauhna zong tawntung a ka keng ding hi kei, phamawh kei ci amau kisak theihpih lo in ah, lei hoih suak uh hi. Lei hoih na hih nop leh tawntung na mitsuan kul hi. Tawntung mitsuan lecin lei hoih hi ding ci-in ah, tawntung a dingin gah pha ding hi hang. Gah suang ding. Lamkai teng paito hen la, la sakpih nop uh leh hong sakpih un ah, tua zawh ciang khomun ne ni in ah, i zawh nadingin ah khat hong gen ning in ah. 1921 kum in ah, David le Svea Flood kicite nupa le Ericsson te nupa pen Sweden gam panin ah, Africa missionary ding a hong pai. Sweden gam pen a thei lote a dingin ah ka theihkhelh kei leh tua nidangin ah ka neu lai un ah nu le paten ngaihna sak mahmah uh ABBA te khua hi ei maw? ABBA te na thei lai uh hia? Mamma Mia cihte pawl maw? Chiquitita, tell me what's wrong cihte pawl, i laknate in ah. ABBA te khuate hi Sweden pen. Tua teng pan a missionary dingin ah David le Svea Flood te nupa le Ericsson te nupa Pasian sapna za in ah hong kuan uh ahi ve. 1921 hi Eldora gam ah Africa va pai un ah, tua hong kuan uh tak ciang a, Africa gam a pai tak ciang uh a, tua khua khat ah va pai un ah, Pasian thu a va tangko dek uh leh tua khua a hausa pan na deih lo in ah, kik uh, no hi tak a lungdamna thu hong gen thei lo ding, ko Pasian thu deih lo ci-in thal tawh na ngim uh e. Thah sawm uh ahih ciang a, amau zong pen lau un ah paikhia to in ci ciang a, tua a khua pan a mel khat a gamla paito un ah buk lam uh ahi ve. Buk lam un ah, tua a buk lamna uh a om un, Pasian thu hilh ding va kumsuk le uh lah, lawmten na thah sawm ahih ciang kumsuk thei lo. Kuamah Pasian thu hilh thei lo. Topa, Pasian thu ka hilh ding pia ve, hih tan gam ka pai puang uh ci-a thu ngenngen, thu ngenngen. A tawptawpna naupang khat pen kal nih hal a khat vei hong pai thei ahi ve, mi vom bilbel naupang khat. Kal nih hal a pai thei in ah, tua naupang zong pen bang hih ding a pai hiam cih leh aktui zuak ding a pai. Amau buan inn bawl tawm in ah, missionary ding a pai in naupang khat bekbek tawh kal nih hal a khat vei bekbek kimu thei in ah, a khua a paisuk dek uh ciang kithah sawm ahih ciang pai thei lo, deih lo ahih ciang ah. Kal nih hal a tua aktui zuakpa pai in ah Pasian thu na genpih zel un, amah zong pen ngai ngiungeu in a ngaih khit ciang ah aktui zuak, a zuak nop man ah a ngai va kinei ahi ve. A Pasian thugen ngai va kinei. Tua bang kim lai pen Erickson te nupa pen hong cina in ah, hong dam lo uh ahih man, malaria nei kha uh ahih man a ciah kik uh kul. Africa Mission Center a ciah kik uh. David le Svea Flood ten zong pen tua bang a Pasian thu la va gen thei lo, naupang khat kiangah kal nih hal bekbek ah a gen theih laitak uh pen a zi hong gai ahi ve. A lawmte gel uh lah malaria nei a ciah kik ta. A zi hong gai in tua bang pi mah tua takah a mission center mah, a mission a nasepna mun mah om in a zi in nau hong nei. A haksat ding dan maw, Pasian thu la va hilh thei lo. Buan lakah om. Nau pai ta lailai. Nau hong nei in, nau tanu hoih mahmah khat, Aggie kici khat hong piang. Tua a tanu hoih mahmah hong piang khit ciang ni guk ni ciangah a nu si. Svea Flood pen hong si ahi ve. Hong si ciangah David Flood pen khasia lua mahmah. Pasian tungah khasia. Missionary dingah nungsapna tawh kikuan a, kha mangthang lah hong pia lo, ka zi la lailai, hiah tano naungek khat bek tawh kei nung nutsiat ci-in ah khasia lua mahmah in ah David Flood pen ciah vengveng in Africa Mission Center ah Erickson a lawmte uh nupa kiangah hih naungek no na tang vo ci-in ah a naungek pen amah Sweden a ciah kik. Erickson te nupa zong tua khua pen ah Pasian thu hilh dingah va pai teitei un ah va si uh. Africa ten that ahi ve Erickson te nupa zong. Tua Erickson te nupa in a sih ma uh ah tua H pen, H Flood pen, a tanu neuno pen America missionary te kiang pia man uh. Dena David Flood pen bel Sweden a ciah kik. A thu kiza kha nawn lo. A tanu pen hong khang toto, hong khang toto in ah America ah Lai Siangtho hong sin in, America a kemten khangtosak, America Lai Siangtho hong sin in ah, America a Lai Siangtho sinna ah lawmngaih hong nei in, hong kiteng un ah, tua lawmngaihpa tawh innkuan hong lam un, Khristian hoihtak hong hi un ah, a kiten uh kum 25 a phak ciangah Lai Siangtho sangsia semkhawm un, a kiten uh kum 25 a phak ciang a Lai Siangtho sangsia sepnate un ah sabbatical ci-in ah kum khat sung tawntung khasum piak a off day pia uh maw. Pawlpi mite, na siate uh maw, nak zat mahmah uh cin. Kum 5 hal bek ah a tawm pen kha 6 pan kha 3 bek khasum piak a off na piak kei uh leh kangtum ding uh ahi ve. Hong thaksuah ding na deih uh leh sabbatical piak zel kul ahi ve siate zong. Pasian in zong lei pen kum 6 bek na khosak in ah kum 7na tawlngasak zel e. Siate innkuan khong nuamtak kithuah theih nading sabbatical na piak zel ding hong deihsak ing ei aw. Hih Svea Flood te nupa zong pen, hi lo. Hih a tanu Aggie te nupa zong pen a Lai Siangtho sangsia sepnate un ah, no na kiteng uh kum 25 hi ta ciang kum khat sung na ut nutna na uh a zin uh ko khasum hong pia nung ei cin. Amau zong bang hih ding ci-a hong ngaihsutsut uh ciangah a pa nungta lai ahih lam tua America a nu le paten genkhia uh. Aman tua ma dong, a pasal neih zawh kum 25 ma dong pen America a nu le pa pen a nu takpi lo ahih lam thei lo. Tua a gen uh ciang thei pan. Ei mite tawh kikhia mahmah e maw. Ei mite bel kuamah sawl zong hi lopi. Min tagah khat kem leh na nu takpi lo lam na thei hia khang ci. A kisam lo lo khong kikam tam e. Hihte in bel a pasal neih zawh kum 25 khit ciang a pa takpi le nu takpi ahi loh lam thei pan. Ahi hang amah a kem nu le paten na pa taktak pen Sweden a dam lai kha ding hi, kum 80 kim hi ta ding hi, va pai un. A nupa uh a va pai uh. A va pai uh leh a pa na dam lai, zi le ta zong na nei kik khin ta. Ahi hang a pan inn sungah thukhun khat na na nei. Hih inn sung peuhmah Pasian min lo lo ding ci. Ka zi hong thahsak Pasian. Khamangthang khat zong pia lo Pasian. Pasian deih nawn lo. Pasian tung khasia hi ve. No zong pawlkhat na genkhiat loh hang, na thunget nawn loh zia pan uh a Pasian tung khasia na hih lam uh ken hong thei. Pasian tung khasia, Pasian min zong lo nuam nawn lo. Tua cih tak ciang a tanu a pa khephung a khuk din, pa khasia kei ve. Pasian in kei hong kem bek hi lo a, ka nu sihna zong mawk na sak lo. Tua naupang no, mivom naupang no bilbel aktui hong zuak na cih pen piangthak in a, ka nu le nang thugenna hanga aman ngaihsun kikkik in piangthak in, aman a khuabup piangthaksak in a, a hausapa zong piangthak in, a khuabup Eldora bup piangthak bek hi lo in a, Khristian hong suak bek hi lo in a, aman tun African Bible Society president sem hi ci. A cih leh a pa pen khitui tak, khitui takin kum 40 khit ciang a masa a khatvei nadinga tua mun a khuk din suk in a, Pasian aw, hong maisak in, na tung ka khasiat khang, nang muhtan ka muh loh man hi Topa ci-in a khuk din in Topa hong zuan kik in a, Pasian kiang a nuntakna hong pia kik hi. En Pasian muhtan i muh loh man maw, tawntung i mitsuan loh man i khasiat loh ding pen kikhasia zel hi ve. Pasian muhtan mu leng, tawntung mitsuan leng, tun haksatna i tuak zong a kizo ding hi. Lawhcinna zong i khut a kitawi dingin a lawhcinna in ei hong nei lo ding hi. Tuate ve lei hoih i cihte vantung dong a gah suang ding. Hehpihna tawh lam a kaiten langsakpih ding uh a, tua khit ciang khomun nei in a ki-apna khat nei in a thu ngetsak nuam ka hih man maw. Topa, leitung bek mitsuan lo khai, tawntung mitsuan in a nungta nuam ing a ci nuamte in ki-apna khat nei nuam hang e. I vekin i ding diam maw.